kardom. Karbi arat do-an aphan ilitum Matha Kerala channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Ilitum anuttin ta pirthe kevang ahut isi kethek chevan. Laso kethek pen ilitum jat asai klemji pulote sai abang chunvekpo. Non nopak pusita, nopak ke habit kepan aphan ke joikelo. Nopak jongsi bikoklo pulote reredetpo. Angro van-et aphi abang reredetpo. Lapuson asonsi ilitum kethek do, pirthe along kethek do, pini asai keklem kepachun-i ajakong do pusita ilitum klemkledetlo pulote laso ajakong abang ke berthippo. Laso ajakong abang ilitum berthippo, chichininedetpo. Lasi ilitum klemnei. Klemlo pulote akethek dobompo. Nopak ta habit ma ingnam panpibom, enbomlo pulote rebom asonlo. Ilitum ta klemkle tik ke labangso ajakong nangcheklangklelo. Ilitum ke-ongdung atum pirthe along jat aklai, jat asai ta ripthipthedetpi athelo. Athema ilitum ining arlo akamatha do. Ison kamatha pulo, ilitum methang aphan kachematha ke ale ave pusi chemathatha. Self esteem pulo, methang aphan le chetheklongledetlo. Amatsi pilo ne keklempo, ne ason monit pisi klempo, pi klem thekpo pu lason chemathadet. Lata esonlo. Lapen isi abang ke kaphere. Kaphere lake mo ne lason klemdet pulote, pine chemandet pulote, pi chemandetpo, pine pi kehingno chemandet pulote, bang nangpujopo bo, bang nangsorsaripo bo, lason kaphere do, bang nang-ingnek choidetpo bo. Lason kamatha pen ajoine ilitum ke-unji kethek asai ta klemkledet amatsi bikok titi. Lalo. Ilitum chininei. Pirthe along akeme asai keklem pulote, lake pirthe nangpu pusi ilitum arjujedet nangkokpo. Athema ilitum ke akehingno asai si klem kali ke. Emethang kemeji aphan, emethang kechingthurji asai si klem ke. Pine kehingno akam, pine kachonghu dam, lahai pine kehingno asai si keklem kalidetji ke ilitum. Ilitum ke methang ning kehang, methang kethek asai keklemji aphansi ilitum keklem ke. Lasi ilitum bang nangkepu pirthe nangkasorsar arjuronglo pulote ilitum ke pachun thekthelo jat asai ta. Lasi pheredetlo pulo ke, phere dokoklo pulote ilitum kaiketa keklemnei asai ta ilitum klemklelo. Lalo eson ke kaphere do. Puthot isi kaphere dolang, ne mo asai klemdetlote, ne nong chethang-o pulote, pine akethe amonit chemandet pulote, ne lam than nangkokpo bo laho pu lata isi akephere do. Undetlo pulote, ke-un kaphere dokok ti monit atum. Lasi akeme asai ke jat ta kaphere nangji alam avelo, klem nangpo lahenlo. Lapen isi abang ke ne unji ma un-e ma pu methang aphan ning kebi kedo. La ning kebi dia, kebi kedo ajoine ilitum sai keklem ta pangchengchedet titi. Pathe pine penap pathepo, penap klempo, penapde klempo, mo chiklo klempo, mo mantu ne klempo pusi puthorong. Lake hala asai kechepajokji aphansi ilitum puchot. Laso amatsi ilitum apor dambom dambomlo. Laso abe dobomlo. Athema monit atum ke klembomlo, mate klemklebom, lason isi asai le klembomlo pute abe dokok ti. Non ilitum ke pangkre laso abang, pangkrebom amatsi ilitum abe dokoklo. Ke abe pu ahormu ke ephong nangkeriplo pulote ilitum chepajok un-e. Lasi laso abang ilitum menmen chepavedet nangji, kosonlo chepavedetpo ke, macheso bak ilitum kethek asai, arnisi macheso bak klemlo pulote laso ajakong vangpo. Thekponbompo ke. Ne choklim nangji pu kavelo kaiketa. Kecheng ako ke chokchelo. Lasi ilitum pangcheng nangpo, pangchenglo pulote ilitum unpo.